Srang Jati nai tongnai joto okra chakra takhuk bukhuk songno lamsogo Srang Jati TV channel o. Tini yakri pandao chwng haino hai madhyamik amjokmungo kaham manmari result mannai khoroksa phayung bai koklam salainai. Yakri panda wngkha je borok rok thwngmung twi, poriman twi mungsa kaham khlaimani borokno twi chwng o yakri panda khlaio. Hwnkhe chwng yakri pandao tini khoroksa amo haino madhyamik amjokmungo kaham manmari mannai. Tripura ni Tiprasa rok bisingo 8 position o tongo tei Dhalai district o first position o tongo. Chwng chini phayung bai koklam salainai. Hwnkhe chwng bini mung wngkha Russell Debbarma. Bini babani mung wngkha Kanto Debbarma, bini amani mung wngkha Menoka Debbarma. Hwnkhe bo bini o marksheet o chwng nai mano, bini kaibrwi letter marks tongo. Kaibrwi letter marks tongo. Hwnkhe aswk manmari kaham bini. Bini aro tongo 422, 422. Bini result, bini grade hwnkhe A plus, hwnkhe chwng bo bai koklam salaiano. Hwnkhe ang puilano ani phayungno no Srang Jati Koktwma TV channel ni bwkhakni wngwi hambai yapharo, tai ani logio tongnai bini ama kakino bo hambai yapharo, Srang Jati TV channel ni wngwi norok jotono. Hwnkhe ang puilano ani phayungno swngnani thangnai, phayung nwng bwswk mark kaham manmani yagulo ba nini to mono puila madhyamik amjokmung hwnkhe result kaham mankha nwng. Hwnkhe nini madhyamik result kaham manmani first jephru result nugo nwng, result ongkhoro net o phano net ni nwng mobile o da nai, computer nai saimanya jephru nugo nwng bahai ma tongkha, ang abono kisa puilani nini experience share khai khwnadi. Jokhon mane naikha result, kisa excited wng thangkha, karon wngkha chini school o aswk manmani mane kotor kok no. Chini school onek bisingo, hinkhe hai phano aswk je mankha, abono kok kotor. Hwnkhe nini school ni mung tamo kisa sakha? Ani school ni mung khe Cholengta English Medium Higher Secondary School. Hwnkhe amo Cholengta o, wngkha Dhalai Tripura district. Tripura na. Hwnkhe nwng para bai bwswk sal abo? 1.5 kilometer rok wngnai. Para ni mung khe? Ani para ni mung khe Cholengta Complex para. Hwnkhe nwng puila to tongthokha na? Nini aswk result kaham manwi, Tripura ni, Tiprasa ni bisingo 8 number position o tongo. Hwnkhe Dhalai district khe nwngno first. Hwnkhe nwng a result khwnawi tongthokha. Hwnkhe tongthokmani ulo nwng puila nini khani kok nono nwng a tongthokmano sabo bai share khaikha? Ko aphuru to ma bai, ma, ani ko baba, bai. Borok no sakha ta, mane borok to sika. Aphuru borok to chwng ek loge nailaimani. Borok bo aswk aphuru khusi wngjakha, kisa tongthokjakha borok bo. Hwnkhe, erpore Do, hwnkhe ang tabuk nono teisa swngna muchungo, jephru nini result naio, result naimani ulo nwng to pass hinwi khwnakha. Nwng pass hinwi khwnamani nono o result sabo sabai? Ang to sa wngkha, mane sabo sapai mane? Sabo sapai, nini result sabo nai, nwng sak baithang da nai? Ang naikha mobile o. Mobile o naio na? Hwnkhe nwng result nini mobile o nukrikha, nwng bahai ma tongkha a jorao? A jora to wngkha tongthokmani wngkha no jora no to aphuru. Hwnkhe nwng first sabono phunukha result thangwi? Aphuru wngkha, aphuru ek logi achukjak chwng jotono. Ma, baba, bai, ani mama song, nana, dadu song. Aphuru jotono borok achukjak aro gana no. Hwnkhe borok no sakha ang. Hwnkhe borok bo khusi wngjakbaikha. Hwnkhe nwng aro result naimani ulo to chwng kaisa tongthogo na? Tongthokmani ulo nwng a salono mungsaswk kwtwi rok baksa rima nugo chwng, para rogo, nok rogo. Hwnkhe nwng amo hai khe cake rok da chakha ba kwtwi rok da baksa kha? A dino to chaliya, a dino ani mama, ani chikon mama, bo chari phaikha ano, bo khusi wngjakha. Hwnkhe result ni pore no ani dadu ano 500 taka yapharwi rikha, khusi wngjagwi. Hwnkhe nini nokni bwkhakni nini ama babu ba nini baini bwkhakni hai tei nwng kunda mankha sokha? Pass wngmani aborok kisa share khai di. Tamo tamo rikha borok asalo? Kisa tongthokwi. Baba to ano wngkha mane tamo bo khusi wngjakha, bo school rogo thangkha, school rogo charikha, hwnkhe ano bo chari phikha ta. Hwnkhe ma to bo songwi charinai khe bini oro tei tamo sanai ang bono. Tei kunu sanani kwrwi. Bai ano wngkha online tei kaisa chosma gift khai rikha. Hwnkhe chwng chini phayung Russell ni khuktwi khnakha, bo puila pass wngdrobo, bahai khe bini result nugwi bahai khe tongthokkha, hwnkhe nokni borokno bo bahai khe share khaikha, nokni borok bono tamo tamo sokat kisisa tongthokmani mari rikha. Hwnkhe chwng tabuk Russell ni bini ama kakino ang swngwi naianw. Russell ni result jephru khnao, pass wngo hwnwi ganao achukjak. Hwnkhe khoroksa buma buphani imang belai bwsa bwtwi jephru kaham result tubu, madhyamik hindi, 12 hindi, nini kwbangma dik dia twi result kaham kaham jephru tubu, aphuru bwsani slai buma bupha a result khnakha hwnkhe tongthokmani, mane borok tongthokmano bahai khe khulogwi sanai, aswk khe tongthogo. Abo je buma bupha wngnai jotono sio saimano, norok okra chakra nai tongnai bo saimano. Hwnkhe a jorao kaki, bwsani amo hai aswk result kaham. Dhalai district se puila result kaham, first position o tongo. Amo hai bwsani result khnaui bahai ma tongkha a jorao ang kakini khuktwi tabuk sai malai ang kaki. Ao, ang aphuru bo phatsa khe saka ano, mane mobile to tinta tinta no chwng nailai tonglaikha. Bini baba ni kaisa, bini bai ni kaisa, bini ma sutur ni bo, bini mama chikon ni bo naio, bini bo naio. Online twi class khaina bagwi bono kaisa mobile pai ma rwkha. Hwnkhe bini ni swkang nongkhorkha. Hwnkhe bo phatsa khe super aswk tongmani no torsa baharwi ama ang amswk wngkha hinwi hino. Kintu ang khusi bo wngkha, kisa khusi bo wngya, karon ang bono guide khai manliya class 7 ni simi. Tabuk sak jora twi, hwnkhe ang sudu lockdown ni karone se ang nogo thangmani, bini bai to aguli saichung, bini logi ma tongo, 11, 12 to college o semano to thangkha. Hwnkhe test porikha phuru kisa logi tongkha, hwnkhe aboni khe madhyamik jora tongkha. Aswk jorano bo kintu bisi poriya, hwnkhe poribo manjakya bisi, adha ghonta ni bisi to bo asugwi si maya. Hwnkhe bo haito ba TV nainai, hwnkhe game phano kisa ma thwngnai, bini kwkwi songbai phano ma cheklegwi nai. Abo hai ang aphuru no hwn tongo, "Babu, naidi nwng result rok bisi hamglak, 90 ni upor rok mana nango, tabuk to general ST to nailiya, competition ni jug wngwi thangkha." Abo hai rok hwnwi bono ma sao, waisa wuisu to ma kudi sugo jut khaino, phungsa phungsa ma phano ma buo. Iko abo hai rok ta kaham khe pori thaiya, hwnkhe bini baba bo aswk sal rogo wngkoi nai maya bo, bini baba je bo school o pori mani, a school o no primary section ni teacher. Teacher khlai. Abo hai. Hwnkhe kakani kok to chwng sai mankha, hwnkhe kaki khoroksa housewife da na job da khlai? Ang to housewife se, ang job rok khlaiya. Hwnkhe tabuk kakini thani teisa sai mano chwng bo aswk kom kisisa jora poriwi se aswk mark kaham mano. Hwnkhe bono tabuk to bo madhyamik pass wngdrop sikho. Hwnkhe mark bo kaham. Bini o kom porimano naiwi thangkha hwnkhe bini mark belai se kaham. Hwnkhe tei kisa bono tabuk guide di pori rinani uansukmung rok norok tode tong? Abo haino hwnwi ma tongo. Tabuk 11, 12, madhyamik to aswk kuno buya. 11, 12, 12 final se jotoni wngko. Tabuk to science o bo admission khainani hwnwi bwkha chongwi tongo. Science o thangkhai to yang board ni khaksa thango, entrance ni khaksa thango. Ophuru to makhano khub wngko wngthango, bini bokhorok anjwngmung kwlai thango, pressure kwlai. Oboni bagwi ang sak logi tongwino kisa wngkoi da manno nai ma tongnai ta. Emni bo miya kaisa wngko nongkhor saoka list, bongni wngko bodai super 30 hinwi abo baire thangwi entrance ni bagwi 2 bosor course khlai phaijaknai, arono 11, 12 pori phaijaknai hinwi bong teacher rok miya district level ni meeting o thangkha. Hwnkhe abo sanjao khe chwngno call khai hoka mohai mohai, nongni kaisa good news tongo hinwi. Hai phano ang aswk kaham khe saibo maya kho abo bomo hai line. Ang ro rohorjakno ro rohorjakya abo bo saimaya bo ani yakni keplai thangkhe ba bini result hamno hamya. Joto cherai to ek ya. Buma buphano yakarwi thangwi hamwi bo phainai tongo, hamya phano phainai tongo. Oboni bagwi ang kisa abo uansuk sugwi maya kho. Tophano ang form rok naharwi fill up rok khai joma rok le rwano hinwi chongwi tongo. Bini mama songno swngwi aboni. Hwnkhe tabuk chwng teisa chini phayung Russell ni bwkhakno thanglainai, aswk mark kaham mannai. 422 hwnkha khe abo belai mark kaham Tiprasa rokni bagwi. Hwnkhe chwng tabuk phayungno ang swngna muchungnai, bo tabuk bo school o porinani muchung tei bo stream twi porina muchung ang bini thani swngna muchungnai. Agartala to kwbangma school tongo, bo Agulio phaijak, tei bono ang phayungno swngna muchungo, bo bo school o porina muchung tei bo stream twi porina muchung. Actually, Shishu Vihar school o porina muchungo. Tai wngkha science twi porina muchungo. Ang agi chwraini simi no science khe hamjak phaio ang. Arts o khe aswk ang jori jakya. Bangla to ang aswk khe hamjakya. Abo hwnkhe ang science o hamjago, science no pornani. Hwnkhe school to tabuk borti de mano mane 84% eta science o porna khe 85% rok sano. Hwnkhe amoni bagwi jodi maya khe Umakanto rogo phano chance mankha khe aro poriwano ta. Umakanto rogo na. Hwnkhe tabuk ang teisa haino hai swngano chini phayung Russell no. Nwng jephuru porio, nini ama to nono sai khna rikha, bisi jora poriya, abo kubui da? Ba nwng bwswk jora poriya, ang abo nini khuktwi tabuk kisa sai mano muchungo. Haino ma je samani hama haino, ang bisi porimaya achugwi tongmaya. Ang wngkha kisa adha ghonta rok pori hinkhe baire thango kisa TV rok naio, teisa achuk phaio, teisa thango omo hai khe ta. Omo hai kheno pori tongo. Aswk mane bui hai aswk 5-6 ghonta ek logi achugwi porimaya omo hai. Hwnkhe tabuk nwng adha ghonta poriwi se aswk result kaham khlai mano. Hwnkhe nwng tabuk bwskangni, nwng ta tabuk wngkha 11 kadrop na? Hwnkhe tabuk arts naharyawi nwng science naharwi porina uansuk tongo. Hwnkhe science hwnkhe to kisa kwbangma ma porio. Hwnkhe nwng adha ghonta pori se aswk mark kaham tubui mano hwnkhe ba teibo kwbang porikha hwnkhe teibo mark kaham tubui mano hinwi ang kha khlaio. Chwng jotono kha khlaio. Hwnkhe nwng nini le uansukmung tore tong tabuk science o admission wngkha hwnkhe adha ghonta ni jaga ang 2 ghonta, 2.5 ghonta poriwi teibo ani mark kaham khlai di. Amo hai uansukmung tore tong. Ba nwng bahai khe tabuk sak sakno swkang slai, nini sakno change khai slai tubuna hinda uansukno. Tabuk to science o pornani khe to tabuk adha ghonta rok to pori wngya. Tai ek logi 2-3 ghonta, 4 ghonta, 5 ghonta ma porinai. Tai ang tabuk try khainai je tabuk mane teisa kaham khai top phano khai manai. Amo hai khe pornai tabuk. Karon aphuru wngkha rogo medical rogo manani khe to kaham khe porna nangnai. Ang to abar medical o pornai, porna muchungo. Hwnkhe abo bagwi ta. Ta. Hwnkhe, acha, nwng to sao medical o porna muchungo. Medical phano nwng tongo, doctor ni bisingbo tongo. Kebo romdi MBBS khlaio, kebo nini dentist wngo, nini kebo mane kwbangma line tongo dal bidal medical ni bo. Hwnkhe a bisingo nwng biyang bwkhak phaising thangnani hinwi nini uansukmung? MD wngnani muchungo ta. MD? Puila to MBBS no ma khainai. Puila to MBBS no ma khainai. Erpore alada stream. Aphuru teibo mane kaham jeta line tongnai, ayang digini thangnai tang. Hwnkhe nwng khoroksa MBBS, abono le MD wngna muchungo. Hwnkhe nwng tabuk aboni bagwi nwng tomung ning to aboni tabuk khoroksa MBBS ba doctor science, doctor ni tabuk kaisa mana thang hwnkhe kaisa NEET hinwi exam rina nango. Aboni bagwi bo tei preparation rok khaina nangnai. Hwnkhe nwng tabuk o NEET ni bagwi preparation khaiwi pass wngwi thangkha hwnkhe nwng chini Tripura hasteo bo chwng saimano tamo doctor porijaknai jaga tongo. Tripura Medical College, Hapania. Hwnkhe nwng abono da choose khainai na nini uansukmani phatar hasteo, kubuni hasteo thangwi nwng nini o je imang, nwng je MBBS, MD wngna muchungmani abono khlainai? Ang kaham chance mankha khe to baireni thanai. Hai khe AGMC tongo, AGMC o porinai. Jodi kaham ekdom score wngkha khe, ang baireni thanai, baireni kaham khe porinai, erpore mane kunu kaisa borok wng phainai ta. Hwnkhe belai kaham kok chwng khwnalaikha chini phayung. Bo kaham khe porinani bwkha teibo bini rakjak twrwk twrwk. Hwnkhe ang tabuk kakino swngwi naianw. Tabuk bini bwsa aswk Dhalai district o first position o tongo. All Tripura o hwnkhe eight position o tongo. Aswk cherai kaham nogo khoroksa tongo. Amo hai bai sak sak bwswk tongthokjak, bwswk khakchangma man, bwswk bui bai tabuk Dhalai district ni se first position, all Tripura ni hwnkhe eight position o tongo. Bwswk sak sakno kopal kaham hinwi uansukha, amo hai cherai manwi ang kisa sai manna muchungo. Ao, abo to bwsa kaisa omo hai khe result khaima bai kisa tongthokjago. Bini bai ni simi no chwng motamuti bini bai ni bo result kaham no. To phano Dhalai ni le top wngliya bini bai khe. Ayang chini ayang school koyekta school ni to bono top wngjak. Bo tabuk veterinary o manwi pori tongo. AGMC manliya, abo kaisa dukho ani. Hwnkhe bwsa maknwi ni bisingo ba jeba kaisa AGMC da manwi manno. Abo hai ani bo kaisa nasikmung tongo ta naharmung. Abo hai. Maya khe to abo to kunu kok ya, tabuk to all India wng thangkha. Kintu Tripura o jodi joint entrance tongkha hwnkhe le ang sai mankha mo, ani bwsa mannai hinwi. Kintu ang tabuk aswk wngkok khai sai maya. Hoito ba NEET o maya phano, jesa phano kaisa pori thu, kaham no pori thu, complete khai pori thu, aswk no chini asa wngkok khaio ta bono, asirbad. Hwnkhe ang tei kisa kagini thani sai manna muchungo, muchungano, bwsa khoroknwi, bwsa khoroknwi no bahai khe aswk jai jai khe naikolwi twi phai mankha. Pui okrani simi chengwi tabuk kusu, hwnkhe o bwsarokno kok khwnari tani, bahai khe borokno aswk kok khwnari tubui mankha, aswk kwchang kwchang khai borokno pora suna o kaham kwrwng khai tubui mankha, abo kisa kagini ang khuktwi sai manna muchungo. Bahai khe naikol kha bwsa bwtwi no. Naikol mani bo wngkha kaham khe bwsa bwtwi kaham wngo chwng abo norokni hoite kaisa proof mano. Khe bahai khe bwsa bwtwi no naikolwi tubukha. Borok bai dol wngwi da, friend hai wngwi da borokno naikol tubukha na khoroksa, mane tamo sanai kaham khe sason khai da nai tubukha, amtwi khe ang kisa sai manna muchungo. Abo le ang bwsarok pori thina ang aswk kosto le manliya. Borok puila swkang okhor sini phuru ni simi no borok je teacher no romwi rikhe phano ba ang mai mui song twtwi bongno kaisa madu rok phano bowi ang bongno ma sao ani khunju bo khwnaya mokol bo nukya. Norok kaham khe pori di, jeno poribo clear khe pori di. Hinkhe borok chongwi no tongkha na, ano je khunju bo khwna taya, mokol bo nuk thaya hinwi. Hinkhe borok amo hai kheno borok kaham kotor kotor khe khorang pori tongo, ang hachalo kam khai tong phano ang bongni khwnanani. Jodi ucharon rok clear wngya hinkhe ang sai ma rwo. Hinkhe ang tong kosto khlai rwo. Bini baba sarigo hinkhe bongno swrapsa ba adha ghonta, 1 ghonta rok twiwi ekdom golpo no Kokborok bai nijini kok bai kaham khe buji rwo. Aswk bai no ani bwsarok wngwi thango. Manwi thangkha hinwi sao. Iko amo hai rok ta. Hinkhe pori laio, aphuru rok khe swrapsa swrapsa phano, swrapsa pori phano borok manwi bo thango. Aswk bongno pressure rwna nangya. Hinkhe chini ayang to norok jotono sai man tongkha na, Dhalai district mane onek bepar. Hinkhe chwng to yasi yagra chini jat bai simi ma tongya. Jotoni jat bai ma tongo. Hinkhe ang bongno cherai ni simi yak yakarya. Nursery to tabuk sak jora tei ang yakarya kho. School thana hwnkhe bo bini baba tunnai. Hothoba bini baba kunu karone thangmaliya hwnkhe ang ma thanai. Hwnkhe tuition o bo abo haino naharo phaio tongo, amo hai rok kheno ma cholikha. Tobe bini bai je tongsak nogo ang ani joto teacher phaimani nogo mang phaio. Bini bai jokhon oro class 11 o phaikha hwnkhe ani aswk sombob wngliya duijono kaisa teacher chakri khaima bai amo hai khe songsar chaloknani. Hwnkhe aphuru khe bono bo baire o rohorwi group o no ma pori rikha. Class 7 rok, 8 rok ni simi no amo hai wngkha bini bo. Hwnkhe chini ayang to drugs rok bo nongkhor kainsi, gate ni nongkhor kaino. Gan bwsarok gate rogo aswk cherai ni simi nongkhor rwjak ya, ang musle kana kaisa no ang sikiri tonio. Naidi nokno bui naithokjagwi musle kana khogwi twlang thangano hwnkhe borok bo tai nongkhor ya cherai ni simi. Hwnkhe abo hai kheno nongkhor ya borok. So thangnani phainani guardian sara to borok nongkhor ya. Abo hai kheno ang aswk jora tei pusi kha ta. Hwnkhe takhurok bukhurok, okra chakra, phayung hanok chwng norok nukha na. Nokni naikolmung kaham hwnkhe cherai kaham wngo. Nokni naikolmung buma buphani, tam sanai, naikolmung jai khe twi dulmung kaham hwnkhe cherairok kaham phaisingo thango, hamya o thangmaya. Chwng abo chini phayung Russell ni amani khuktwi chwng o kok srai srai khe sai mankha. Hwnkhe norokno bo abono koina muchungo chini Tiprasa okra chakra guardian hwnwi rokno bwsa bwtwino teibo kaham khe naikol di, teibo kaham khe pori thani borokno logi ridi, borokni gana o bacha di, hwnkhe borokni bahai khe jwngjal wng tong, o jwngjal rok tamo tong, kaisa dol hai khe borokni gana o tongwi, borok bai baksa gana o bachawi close wngwi, je problem tongma rokno solve khaiwi borokno pori thani him thani naikolwi teibo chini Tiprasa rokno bwskango twi dul di. Ang o kok rokno no norokni thani koimung narwkna muchungo. Hwnkhe chwng tabuk teisa sai manlaiano phayung Russell ni khuktwi, bo khoroksa doctor MD wngnani muchungo. Wngnani muchungmani uklogo bini abo cheraiphuruni simi da amo hai uansukmung na bo madhyamik rimani ulo amo hai bini uansukmung phaikha je ang doctor wngnani, ang khoroksa MD wngnani amo hai uansukmung phaikha. Omo hai ya, bai jokhon wngkha maliya bo, mane NEET maliya, aphuru mane ang kisa bwkha twi hamjakliya ta, dukho nangkha. Hinkhe ang baini imangno pura khainani bagwi tabuk omono pornani ta. Hinkhe ang age chwraini simi, ang chwrai phuru khe abar police wngna hamjago. Police. Hinkhe aboni pore khe mane teisa buji phuru khe scientist wngna muchungjak ang. Hinkhe tabuk mane bai manliya, hinkhe bo bini imangno puron khainani bagwi ang tabuk omo khaisinai ta. O line no choose khaikha ta. Hwnkhe norok khna khna aswk uansukmung kaham. Bini bibi NEET o chance maliya, doctor pori maliya. Khoroksa borokno nainai sak kham wngnai doctor pori maliya. A kha khammani bini phayung Russell ni sago tong rwkha. A kha khammani kok no kaisa bo motivation hai khe nakha. Ga bini bibini imang no bo tabuk khoroksa MBBS wngwi doctor poriwi MD wngwi phunuknai bini amo hai uansukmung kaham norok khnai mankha. Hwnkhe belai uansukmung kaham, chwng jotono nuk khna, khna khna norok si khna jotono takhurok bukhurok lukurok. Hwnkhe tabuk ang teisa swngnani bwkhakno thangnai, nini bai to NEET exam o tiki maya wngwi bo khoroksa tabuk veterinary o poriwi tongkha. Hwnkhe tabuk nini o baini imangno nwng fulfill khaisinai. Hwnkhe nwng tabuk nini o baini imangno fulfill khainani thangkha hwnkhe abo nini bo imang hai wng tongkha, haiya na? Hwnkhe nwng abo khainani thangkha hwnkhe nwng bwswk jora tei bwkha kwrak nwng ang khoroksa MBBS poriwi MD wngnai hinwi, abo bwkha kwrak da nwng? Ang khlainai hin da nwng chong tong? Khainai hinwi chong tong. Ang to khainai hinwi chong tongo tabuk. Ekdom ani, mane, ang ani best rinai, ang, mane, work hard khainai ekdom, manna nangnai, ang hai khe porna nangnai ta tabuk. Tabuk agini se teisa porinai, onek porinai, tei, mane, manai kheno pornai ta. Tei chwng khna lai khna, aswk kai chini phayung kha sinai, joto chini swrwngnai, swrwngnai jugrok tei buma bupha song norok nukha hwnkhe kha srang gano amo hai cherai kha sinai, buma buphani kokno uansuknai, bibini imang no si bo tabuk, bibini NEET o chance maya wngma doctor pori maya wngmano si bo tabuk bini, bibini imang no bo bini imang swnamwi fulfill khainai, hwnkhe bo je aim naharmani bo abo wngwi hinwi chwngno srai srai khe sawi khna rikha. Hwnkhe chwng tabuk teisa wngkha chini phayung hano, phayung Russell ni bini amani no teisa swngwi nailai anw. Kaki, tabuk khoroksa buma bupha wngmani norok aswk sak sakni cherairokno jai khe naikolwi tubui manmani tabuk amo hai bwthai kaham mankha. Khoroksa norokni bwsa veterinary porio, tabuk tei khoroksa nokni bwsajwk okrani je imang tongmani abono buphayung fulfill khlainai hinwi nini bwsani khuktwi khnakha. O kokrok khnaui nini bwsani bagwi bahai kha bwsa, amo hai bwsano ogo twiwi tabuk torwi manwi, amo hai bwsa manma bai borok bahai ma tong bwkhao tabuk, amo hai aswk bwsa kaham norokni nogo tongma bai, nukhungo tongma bai? Abo to kaham no hwnwi uansugo, tabuk bo to hwno NEET o mannani chesta to khaima nainai, kintu abo je mannani abo bo kok ya, kok kotor mano. Tabuk to all India ni wngkha wngwi thangkha ba, NEET o mannani onek ang kaisa no pori ri bo sai mankha. Tai bini bai ni phuru ang aswk khorcho bo khai maliya karon yang kwnwi kwnwi ni bisi pressure o kwlai thangkha. Tabuk bini bai to kaisa MBBS wngna muchungmani. Kintu to phano bini ang bono ma saka, nwng kaisa veterinary nwngbo doctor no. Oboro nwng thangsidi, nini jokhon imang doctor, bumungni swkang doctor swijakna bo kisani kok ya. Onek kisu porishrom no ma khaio. Hingke bono bo amo hai khe ma bujaikha, tabuk buphayung chesta khai naikha thung, bomo hai rok wng manano hwnwi bo aswk to chongwi maya, maya phano jesa phano khaksa ma purinai abo to hai rok ta. Tei chwng khwnai naikha chini kagini khuktwi. Hingke tabuk phayungno nang teisa kok kisa sungphina muchungo. Nwng amswk khai result kaham khaimani tabuk nini bwskangni thinangni kokno uansukha. A thinangni kok uansuk thani bui hai hamya chaya tongmung chamung rok chwng Tripura hasteo nugwi tongo, kebo drugs chamani, kebo buma buphani kok khwnaya wngmani, kebo ba nini kwbangma hamya tongmung rok tongwi, a je imang puila o je samani abo kwmai thangmani nugo. Hwnkhe nwng a imang no fulfill khaina thangkha hwnkhe amo hai samung rok bai gwdalya tongnai hinwi nini ama babu songno kok da rinai tini? Ang kunu omo hai mane drugs amo tei buma buphani kok khwnaya, ang digi thanglak, ang khwnai thanai tabuk, je ani goal, ani je aim no puron khainani bagwi khwnai thang nangnai, hingke ang omo hai kheno khai thang nangnai ta. Hingkai norok takhurok bukhurok okra chakra phayung hana joto swrang chati nai TV no nai tongnai lukurok khwna khwna. Bo sawi khwna rikha chini phayung, srai srai khe buma buphani kok khwnanai, bini je imang tongmani abono mukthang khlainani bagwi bo bini naharmung phaisingno thangnai, amo hai kuno samung hamya rok bai gwdalya, drugs amo hai ba tongmung hamya rok bai gwdalya hinwi bo srai srai khe sawi khwna rikha. Khe chwng omo hai cherai kaham ni bisingtwi chwng swrwngjak thai tongo. Chini tabuk pori tongnai sikla sikli rok swrwngjak thai tongo. Omo haino wngna nangnai. Omo haino uansukna nangnai. Omo haino buma buphani imangno supungnani bagwi chwng ma sai tongnai. Buma buphani imang supung khe se chini imang pungo. Buma buphani imang supung mani abo chwng ta uansuk di, abo borokni imang supung hwnwi. Buma buphani imang supung mani abo nini sak baithani imang se supungo. Ang no joto porinai rokno o kokno sana muchungo. Buma buphani kok khna di, buma buphani imangno supung di, nini buma buphani imang supung kha hwnkhe nini imang bo pungnai, nwng nini langmani je thinang abo bo chwngsasa wngnai. Hingke o kok nwng kwcharna muchungo, norok jotono kaham kwrwng khe pori di, kaham kwrwng khe bwskangni lama himdi joto swrwngwi tongnai rok. Ang abono norokno koimung narugo, tei joto guardian okra chakra rokno bo ang abono koi phinani muchungo norokno, khorok kongwi norok bwsa bwtwino naikol di, jai khe naikol di, jai khe swnam di. Norokni naikolmani jai khe twimani bisingtwi bo chini cherairokni thinang kaham kwrwng wngwi mano. Hwnkhe chwng aswk jora kok salaikha chini phayung Russell Debbarma, bo Soilengta, Soilengta school ni mung tamo hin saka mano? Soilengta Govt. Soilengta Govt English Medium Higher Secondary School ni khoroksa Tiprasa ni bisingo topper, bo bai chwng koklam salaikha. A district o bono number one position o tongo, all Tripura hwnkhe eight o. Hwnkhe norok jotono swrang chati nai tongbaidi, omo hai teibo chwng panda kaham kaham norokni bagwi tubui phainai. Joto takhuk bukhuk okra chakra songno o kok kaham, uansukmung kaham chini cherairokni, o pori tongnairokni, swrwngnairokni thinang kaham chwngsacha wngthun, chwng abono naiwi, abono kha kaui chwng norokni bisingo kaisa thaini samung orono mwthak kha, jotono khulumkha.